Yes, I'm Toya, baby. Let me be the one, your turbo polka, baby. Shake your bum bum, shake your bum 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 bum, shake your bum bum, shake your bum bum. You wanna have some fun? Yes, I'm Toya, baby. Let me be the one, your turbo polka, baby. You wanna have some fun? Yes, I'm Toya, baby. Hey, hey, got turbo polka, baby. Hey, little boy, I got a song for you. I wanna show you what you gotta do. Shake your bum bum every night and day. Would you please, please take me away? Hey little boy, don't you look like a fool? Dance like a star, 'cause you could be so cool. You can be what you wanna be. Why don't you dance with me? Sama se trudiš, premalo mi pobujaš. You wanna have some fun? Yes, I'm Toya, baby. Let me be the one, your turbo polka, baby. You wanna have some fun? Yes, I'm Toya, baby. Hey, hey, got turbo polka, baby. Jedziemy na pierwszy. Bine, rugăciune de ce vezi de unul, fără să nu știu de două. You show me your move. I need a man with a super groove. You can be what you wanna be. Why don't you dance with me? Sama se trudiš, premalo mi pobujaš. You wanna have some fun? Yes, I'm Toya, baby. Let me be the one,
Pozdravljam vas kot župan in pa seveda tudi kot predsednik delovne skupine za gospodarstvo in turizem pri nastajajočem terenskem parku Ljubljansko barje. Želim, da bi ljubljanske meje padle in da bi res skupaj kot enotna regija in pa kot enotna Slovenija in da bi sodelovali med sabo, tako kot sodelujete šoferji in šoferke, in da bi ubrano Slovenci sodelovali skupaj, tako kot sodeluje tukaj umetnice in umetniki v tem orkestru. Na oder vabim gostitelja Ludvika Špana, da bo še on povedal kjer besedo. Se vam pa želim lepo popoldne in da še velikrat z veseljem zdaj bomo pa še na Brezovico, kjer boste sprejeti, da si bo na Brezovici ali v katerikoli kraju, v Podpeči ali v Rakitni ali pa kjerkoli v naši občini, pa seveda tudi na Ljubljanskem barju. Hvala. Hvala lepa županu. Tudi jaz bi vas pozdravil, se pravi vse voznice, vozniki, sosedi, sosedje, vaščani, sovaščani in seveda Slovenija v malem. Lepo vas je videti v takem številu, z leta v leto to raste, kar je še samo doprinos temu, kar je že Drago povedal naš župan, da je Slovenija in Slovenci seveda, da je marljiv narod in da če nima, se pravi, če ima kaj prostega časa, vedno to koristno uporabi in tukaj pred nami je velika paleta, se pravi, starodobnikov, ki smo jih včasih lahko še samo opazovali, danes so tu med nami in to širjeno naprej ne pomeni samo trenutnega, ampak tudi seveda čas, ki bo, ali pa generacije, ki je za nami, da bojo videli, kako pač smo se nekdaj vozili in pa kako se da tudi take primerke ohraniti. Hvala lepa še enkrat vsem, zdaj pa bi še povabil tudi krivca, pod narekovaju, tistega človeka, gospoda Grud, ki je za vse to kriv nekako, da je zaporedal in bi seveda predal besedo njemu. Gospod Gruden, prosim. Najlepša hvala za besedo. Jaz se tukaj zahvaljujem najprej gospodu Španu, ki nam je nudil ta prostor in vso pogostitev. Poleg tega občini Brezovica, vse smo tako sosedje. Jaz upam, da ste zadovoljni obiskovalci, upam, da ste zadovoljni tudi vozniki in voznice motornih koles, avtomobilov in da se bomo drugo leto zopet videli na tej prireditvi. Najlepša hvala vsem skupaj za vaš trud, ki ste nam ga pripravili, da ste pripravili to prireditveni prostor in nam omogočili postanek pri vas. Hvala vsem skupaj.
Hey, I'm fucking drunk, so the Englishmen are the best. We're the winner of the drinking test competition. So, okay? Okay. How about you? You feel alright? Do you have something to drink? No. No? Want something to drink?